खींच रहा है। Good morning ji. 1000 का टंकी। 1000 का टंकी। Hello viewers, welcome back to my channel once again. As usual, aji bi kam nimite olai kena ase. And even today is going to be an amazing day, so keep watching till the end. See you guys later. Bamboo load kuri ase de etia. Bamboo unload kuri ase de yate. Tower nimite ase. Yate rakhi bole ase. Tower laga update tu eneka ase de etia. Sabi. Aji bamboo ana tu machang banabo, etu tu plaster kurina namabole ase. Tower construction laga status tu eneka ase de etia. Etia tu ene almost like 60%, 70% tu khotom hoise. Yate ply para round kurina thaka tu etu clock laga size tu etu hobo. Four corner te clock tu thakibo de. Eneka ase. Etu plaster kurina tiles khan dali kena tu khotom hobole ase. Around like 40%, 30% tu aro kam tu baki ase. Etu bi jaldi hoi jabo. Sabi, etu complete hoa piche te toh bishi sundur dikhibo de, sabi. Kutta bacha. Ghor te bhal ase de. Chalo, chalo. Etia ghor te ahi kena ase, bhat khai kena olabole ase. Moi la ghor osor te balu bukhi bole ase, inot kuribole ase. Yate olop jai kena turning ekta ase, tate balu inot kuribole ase de. Bijli log kuribo. Balu inot tu yate kuri ase de. Sabi. Etu olai di kena ase. Osor te ase. Thik etu la osor te. Yate para jai jabo. Enka ase sabi. And this is the view. Sabi, etu khan bi eta buki ase. Eman, eman buki ase. 20, ek bar te 20 loi jai ase de. Oi, tate ghor banai ase, tate loi jai ase. Sabi. Thik, etu moi la ghor ase, etu la niche. Etu khan 20 20 buki ase de, ekbar jaram de. Sabi de, aji toh bishi gorom hoi ase. Aji la din toh gorom ase de, sun eman mari ase. Sa manu bi pusna eman ulai ase, sabi. Sa manu hoile bi. Moi la gota murgi log kuribole aha. Nungba, nungba, cho, cho. Hey. Unloading tu yate hoi ase de, sabi. Unloading is down here. Aro tate niche te. Tate post uthai na ghor jabole ase de. Rasta dina ase. Bator tu nalo paise. Tie beam aro CC wall jabole ase de yate, CC wall, protection wall. Enika banai ase. Etu tie beam ase, yate jali ase. Nohoi etu CC wall nimite ase. Mistri etu. Mistri tu yate ase? Oi, mistri. Eman chokra ase, hoilebi mistri ase. Tai kuribole ase. Thik pura chehra sai na rakhibi de. Kam lagibo etu manu. Aru etu thikadar tu etu ase de. Etu ase. Mistri Mona from Bihar. Tar laga contract tu etu sob tu kuri ase. Aru moi laga gari de etia pathor ulai ase sabi. Sabi, last load. Loha lobole ahi na ase. Unload kora te toh rati hoi jabo naki. Olop rati hoi jabo dei, sabi. Enika ase. Loading khotom hoise, bandi ase etia. Etu piche te jabo. Etia bungji kena unload kuri ase, sabi. Thik ase. Gari sai kena ase, rati hoile bi upai nai. Kali morning jaldi bulabole ase. Aru etu khan bi tok pai gele bi banabole olai. Moi etia garage te ahi kena ase. Kam toh olop deri hoina khotom hoise aji bi. Aru etu khan bi aji din bhor kam kuri kena aro outside te bi jai kena kam kuri kena ase. Hoile bi etia saman ena ase de. Moi la gari toh olop complain. Chutu mutu eni oil seal ekta bodli kuribole thakise. Kali morning bi jaldi jabole ase de. Etu para takhan ke request kurise. Takhan para ketia bi mana nokore. Deri hoile bi dukh paise takhan. Hoile bi eni madad kuri, hodai kuri toh takhan. Etu para manu hoile toh eni dukh paise, aji toh rest kuribo koina kali ahibi na kobole thaka ase. Hoile bi takhan toh eni bhal ase de, dukh paile bi takhan para eni hodai madad kuri. Enika ase, etu para moi bi takhan logot bishi khushi ase de. Enika ase, aji laga video toh imane kuribo. To bhal lagise hoile like kuri thakibi, subscribe kuribi aro share bi kuribi de. Next video te apni khan sob log kuribo de. Bye bye. Support kuri thakibi. Bye bye kobi. Bye bye. No, bishi log kuribo de.